Yow, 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 u fa a nango de, sembe? Wan lobi odi nango da hii sembe. Bika tide u kon doo a kaba wi seketi Bandamba Show, Jeannette Show 2022. Abi kendi na kownu te anga now seei a ta kendi go doo yeti. Di son ya abi tondu, abi taanga, ya man, ma hii fasi u kon doo a kaba fi en. So den sembe no, i aki u fusutan taki taa anda mi too kai model. Den woto ya mi ta buta nai nai koosu, den flexi koosu, u MC koosu. I aki mi buta i computer, bika mi ke poo den sikoo mi. Corona kon ta tapa omen sikoo. No, den mi musu ta lei lesi a wosu, ma na hii den tuu taa bii soni u ta lei lesi a wosu. Kon si taki taa bunu e sa heepi wan sembe fu sikoo soni fu u businenge sa go fu fesi. No, sensi di mi bigin den show aki, no, na kownu. Mi ta du en fu u sa hopo busikondee sembe, i kulturu fu u sa kon a wan, wan musu fekete a mbei da u. U busikondee sembe u taanga leti kuma den wotu wan. Wan sembe i lobi busikondee sembe soni. No, a fa a fika da fi i like i video aki, no i abonné, no i paati i video aki go doo. A hii se u go libi a basu pala te go doo. So, no, u go luku den dii eerste sembe di de a fesi kuma winiman. Ya man, no, derde plaats nango miti AVBL. A ten en ku 263 like. Ya man, big up. No, di tweede plaats nango miti Norinda Adakaba. A ten en ku 336 like. Ya man, big up. So, no, di eerste plaats nango miti Maleska. A ten en ku 420 like. Big up nango miti Maleska te a Saana. No, den 10 eerste sembe, den baya i baya manda kon, no, mi o buta i leisi u den nen u de a kaba i video aki. Wan sembe i si i nen fi i ne sabi to, no, i contact mi direct, no, i manda i maat, u i trui fi i da mi, u mu sa manda i trui fi i da i kuma fa u taki. I leisi u den winiman seei, mi o buta den a kaba i video aki, u sa ta follow, a mbei eerste go miti te anga i den 27 sembe tu, den bi baya a i show aki. Abi faya i, di son ya abi kendi. Ma bisi model aki a di woto show a wan daka. Omdat den like bi ta moo hii a moo, den views u den sembe. Di son ya abi kendi, abi kendi moo den woto wan, a wan sowtu model. So no, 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 den no wo seeka den like fu manda paati da hii den sembe ku den sembe den wini. Eerste plaats, tweede plaats, go miti derde plaats. So wel, den 10 eerste sembe seei den manda den video de kon. Den o kisi den traw na mi production de kuma fa u bi taki. En wan special big up nango da Kensu, wan u den bayaman, faya bayaman u Saana, seei bi de a i show aki kendi kendi. Ya man, big up da i baa. So no, hii fasi no wan o hen langa moo, u da hii sembe tu tangi lukuman, u hii den bayaman tu. En big up da hii den sembe den ta hopo na mi production. Ya man, mi lobi fa u ta big up mi, moo lobi ta kon miti unu. Big up seei da hii den woto bayaman tu, den baya muyee, u den baya won tu. Ya man, den sembe no, a fa, no fika connecté, connecté a na mi production. Den wan den ná abonné eti, no musu abonné nownow de. Bika 2023 no o tyen waka ku i Maleska Show. Hii fasi no o tapu aki u fo, no, u toona da tangi baka. Hii sembe teke a u de, den sembe den bi ta follow ki show aki, te kon doo te a kaba fi en aki. En moo lobi ta kon miti unu. U boo ta tyen waka so, u ten na ten. Ya man. Bless.